Bienvenidos a este espacio dedicado a la docencia Scout, la cual tocará en cortos episodios el legado de Baden-Powell, fundador del escultismo. En el capítulo 1, la fogata número 2, lo que hacen los Scouts. Hoy, salvamento de vidas, fortaleza y patriotismo. El hombre que salva la vida a un semejante, como cualquiera puede hacerlo en un accidente inesperado, de los que ocurren en las grandes ciudades, las minas, las fábricas en general, en la vida diaria, no es menos héroe que el soldado que en lo más rudo del combate corre a rescatar al compañero caído. Desmond Thomas Doss nació en Virginia en 1919 y recién murió en el 2006. Él fue el primer objetor de conciencia en recibir la medalla de honor y uno de los 3 únicos objetores que recibieron tal honor. Doss recibió su medalla de honor por actos heroicos de manos del presidente Harry Truman, del ejército de los Estados Unidos asignado al destacamento médico. Doss se negó a matar a un soldado enemigo o a llevar un arma al combate debido a sus creencias personales como adventista del séptimo día y por lo que recibió el repudio y la burla de sus compañeros. En consecuencia, se convirtió en un paramédico asignado al segundo pelotón de la División de Infantería. Mientras servía con su pelotón en 1944 en Guam y en las Filipinas, le consiguieron una medalla de la Estrella de Bronce por ayudar a los soldados heridos bajo fuego. Durante la batalla de Okinawa, él salvó alrededor de 75 soldados de la infantería heridos encima del acantilado de Maeda. Por eso, hoy Desmond Thomas Doss le otorgamos la pañoleta Scout por ser una persona que nos enseñó que en la guerra también podemos llevar la paz en nuestros corazones. Miles de Scouts han ganado medallas por salvar vidas y yo espero que muchos más seguirán ganando. Con seguridad, muchos de vosotros, en alguna ocasión, podéis haber tenido la oportunidad de salvar una vida, pero debéis estar siempre listos para ello. Esta es una niña exploradora de Illinois y recibió la prestigiosa medalla de honor de las niñas exploradoras, o de las Girl Scouts, por ayudar a salvar la vida de un hombre. Gretel, alumna de 3er grado, y su madre Pamela Olmer, estaban recaudando fondos en un vecindario de O'Fallon en octubre del 2019, cuando Gretel vio a su vecino Henry Gaddis tirado en el suelo junto a su auto. El hombre, que se cree que tenía 80 años, se había desmayado y su pronta ayuda, la de Gretel, ayudó a permitir salvar su vida. Debéis saber lo que hay que hacer al ocurrir en un accidente y ejecutarlo ahí mismo. No basta leer acerca de ello en un libro y creer que ya se sabe. No. Hay que practicarlo con frecuencia, repitiendo lo que haya que hacer, tal como taparlos la boca o la nariz con un pañuelo mojado que os permitirá respirar en medio del humo. O cómo rasgar una sábana en tiras para formar una cuerda que permita escapar de un incendio. O cómo abrir un respiradero y dar ventilación a un drenaje que está lleno, un sitio que está lleno con gas. O cómo levantar y conducir a una persona en estado inconsciente. Cómo salvar y revivir a una persona aparentemente ahogada y así sucesivamente. Cuando hayáis aprendido todas estas cosas, tendréis confianza en vosotros mismos y al producirse un accidente, mientras todos están en estado de excitación, confundidos, sin saber qué hacer, vosotros podéis intervenir calmadamente y hacer lo que convenga. La fortaleza es importantísima para poder desempeñar todos los deberes y trabajos de un scout. Por eso hay que ser fuerte, sano y activo. Cualquiera puede ser de esto con un poco de cuidado. Esta gráfica que ustedes miran aquí es del libro Escultismo para Muchachos del mismo Baden-Powell, y donde él escribía: los scouts aprenden a fortalecerse al aire libre, como los exploradores acarrean sus propias cargas y reman sus propias canoas. Entonces, se requiere de bastante ejercicio, tomar parte en juegos, carreras, caminatas a pie y en bicicleta y otras cosas por el estilo. Un scout deberá aprender a dormir lo más que pueda al aire libre. Un muchacho acostumbrado a dormir con las
ventanas cerradas, pasará mala noche cuando por primera vez trate de hacerlo al aire libre. Un poco de ejercicio por la mañana y por la noche ayuda mucho a conservarse apto tanto para mostrar músculos desarrollados como para hacer que los órganos internos trabajen y que la sangre circule convenientemente por todo el cuerpo. Todo verdadero scout tomará un baño diario, sin excusa. Y que el agua está un poquito fría, no señor, nos bañamos diario. Los scouts respiran por la nariz y no por la boca. En esta forma se evita la sed y el no quedarse sin respiración fácilmente, así como el no respirar toda clase de gérmenes que andan por allí en el aire. El ejercicio de aspirar profundamente es de gran utilidad para el desarrollo de los pulmones y para llevar aire fresco, que está lleno de oxígeno, a nuestra sangre, siempre y cuando este ejercicio se efectúe al aire libre y no se haga en demasía. Pero la mejor respiración profunda se obtiene de manera natural corriendo. Hablemos de patriotismo. Mi país y el vuestro no salieron de la nada. Lo edificaron con rudo trabajo y esfuerzo hombres y mujeres que algunas veces con el sacrificio de sus vidas, es decir, con el patriotismo de corazón. En todo lo que hagáis, pensad antes que nada en vuestra patria. Pudiera ser que no os deis cuenta de cómo un muchacho pequeño puede ser útil a su país, pero convirtiéndose en scout, cumpliendo con la vida scout, cualquiera puede ser útil. Mi patria antes que yo. Este debe ser vuestro propósito. No toméis el escultismo con ese, si no tomáis el escultismo con este espíritu, estaréis haciendo algo que esté fuera de control. Entonces, recuerda, el escultismo hay que tomarlo con el espíritu apropiado. No lo toméis solo porque es divertido, sino porque haciendo esto te estás preparando para ser un buen ciudadano, y no solamente en beneficio de vuestro país, sino del mundo entero. Entonces, haciendo esto, habréis adquirido el verdadero espíritu de patriotismo que debe tener todo aquel que vale algo. Muchas gracias. Espero en el próximo episodio y no olvides suscribirte.